Tuzing kan dihlak thazaang i lak ṭi dingah kaa thimmi Baibal hmun hnih ah ka rel lai. A pakhatnak ah lamkaltu dal hnih caang 40 le caang hnih in caang 40 le caang sarih tiang kha a voikhatnak ah ka van rel lai. Lamkaltu dal hnih caang 40 le caang hnih. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mizapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi vialte hna cu an i kom ṭhipṭhep i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil, an thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. A pahnihnak ah lamkaltu dal khat caang riatnak. Lamkaltu dal khat caang riatnak. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai, tiah a ti hna. Ni thaizing kan dihlak thazaang i lak ṭi dingah tlangtar ka duhmi cu Pentecost pinlei Khrihfa nun kong a si. Pentecost ni hnulei pinlei Khrihfa nun kong thazaang kan i lak ṭi hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Thaizing Pathian biakinn ah kan rak rat tikah cheukhat cu lunglawm tein a rami kan um i cheukhat cu ngaihchia buin a rami zong kan um i cheukhat cu tinhmi um lem lo zongin biakinn ah a phanmi kan um i cheukhat cu timh ciammam tein a rami zong kan um. Cheukhat cu i sik pah, i unh pah buin a rami zong kan um i cheukhat cu lunglawm tein a rami zong kan um. Kan sining hi pakhat hmanh kan i lo cio lo. Asinatein Filipi dal hnih caang khatnak ah Paul nih bia a kan halmi te a um i a pakhatnak a biahalnak cu nangmah na pumpak keimah ka pumpak Jesuh he kan i pehtlaihnak nih hin an ṭhawnter taktak maw? Mah biahalnak te hi hal ka duh ngaingai ve mi a si. March thla dongh in kan hnulei zirh tiang Thantlang peng chaklei Zophei, Senthang le Kangkaw peng lei ka va tlawng i kan tonmi thil a tam tuk ruang ah hin cheukhat cu kan khuaruah a vaivuan, cheukhat cu kan thinlung a rit, cheukhat cu kan ziaza ai rawk. Sihmanhsehlaw biakinn chungah kan rak rat tikah cun a thlarau ngaimi te kan i lawhter ṭung nain kan nunnak chung taktak ah Khrih he i pehtlaihnak in a chuakmi ṭhawnnak kan tep tuk lo. Cheukhat cu lunglawm taktak in kan kut kan beng hallelujah amen tiah kan au kan khuang ko nain biakinn leng kan chuah bakah kan lungre theihnak aa thawk ṭhan. Cucaah hin Paul nih a kan halmi biahalnak hi i hal a phu ngaingai. Nihin na nunnak te le ka nunnak te ah hin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin na ṭhawng taktak maw? Khrih dawtnak thawngin na hna a ngam maw atu lio te ah? A pathumnak biahalnak Thiang Thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Biakinn chungah thlarau ngai fawn ṭung. Biakinn lengah mah khuaruahnak le lungthin put in a khatmi kan si sual maw? Biakinn chungah thlarau a sawm a ṭhawng ngaimi kan si i biakinn leng le kan phanh tik i innchungkhur khar zatlang nun ah thlarau mi sinak a lang lomi kan si sual maw? Cucaah hin nihin ni nangmah le keimah kan nunnak te nih ruat ṭi u sih ti sawm kan duhmi cu na nunnak le ka nunnak hi Khrih thawngin a ṭhawng taktak ko maw? Zei thil kan ton hmanh ah kan nunnak chung te ah hnangam daihnak a um i innchungkhar le pawngkam caah hin daihnak hnangamnak nun a chuahtertu kan si maw? Thiang Thlarau he hawikomhnak kan ngei taktak maw? Cu he pehpar in biahalnak ka hun ngei duhmi cu Thiang Thlarau in na nunnak hi aan hruai taktak ko maw? Nihin chan in kan hal ahcun na thlarau taktak ko maw? Thiang Thlarau hi kan nunnak ah a cawlcang i Thiang Thlarau hi kan co taktak ko maw? Bible cawnnak crusade ti bantuk ah ka hal tawnmi hna cu a thlarau le thlarau lo hi zeitindah kan tah tawn? Cheukhat nih rawl a ul kho deuhmi, thla a cam kho deuhmi, biaknak lei ah ai pe kho deuhmi, asiloah a muthmai van zoh bak in laizal aa bei i Bible te ai ai senh peng i a hmuhmi paoh kha Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh tiah a chim kho pengmi khi a thlarau deuhmi ah kan ruah tawn. A ngaingai ah cun a rak si lem lo. Tawnmi nu le pa le nau hna, nihin ni kan ram, kan chan, kan caan, minung rawhralnak a tam tuk lio ah hin Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin na ṭhawng ko maw? Na ṭhawng ko maw? Na biakhiahnak, na lungput, na ziaza hi a ṭhawng ko maw? Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin na nunnak chungah hnangamnak a um ko maw? Thiang Thlarau he nan i pehtlai taktak maw? Pakhat le pakhat kan i daw i kan i zaangfak taktak maw? Zohhmanh u. Thiang Thlarau co cu kan uar ngai nain Thiang Thlarau nih ukmi, Thiang Thlarau nih hruaimi in a chuakmi nun cu kan uar tuk ti lo. Kan mawh lo. Atu ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih a mipum bak in kan hmai ah rak cuang selaw zeidah na hei hal hnga? Lamkaltu dal khatnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak a hmuh hnuah ni 40 chung a hnuzultu hna sinah a lang i Pathian pennak a cawnpiak hna. Ni 40 bakte zultu hna sinah a umpi hna i a cawnpiak hna. Cu hnuah van lei ah kai ding a si. Cu tikah a zultu hna nih Jesuh Khrih cu an zul i tlang an va phan tikah Jesuh Khrih van a kai lai te ah a zultu pawl nih Jesuh pawng te ah an va kal i zeidah an ti tiah cun Bawipa atu caan ah hin Israel pennak uknak hi na pe ṭhan hna lai maw tiah an hal. Van a kai cang lai dingmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha kumpi kum thum chung a hmumi, a zulmi, a zummi thihnak, thawhṭhannak zong mithmuh kuttongh in a tepmi pawl a zultu hna nih dakaw Jesuh van a kai lai ah an halmi cu Israel pennak a si cu. Nang le kei ta Jesuh Khrih kan lakah rak cuang selaw, rak lang selaw, zeidah na hei hal hnga? Damnak maw, ṭhawnnak maw, cahnak maw, asiloah rumnak maw, nun khuasaunak dah? A zultu hna nih Jesuh Khrih an halmi cu Bawipa atu caan ah hin maw Israel hi uknak na pek ṭhan hna lai? An i tinhmi cu zeidah a si? Bawipa van ah na va kai lai, ralkapbu Bawipa na si cang caah na rak ṭum ṭhan lai i siangpahrang na kan ṭuanpiak lai i vawleicung khuazakip a kan dotu vialte kan doh hna lai i mi cungcuang ah na kan ser te tikah hin Bawipa mi cungcuang ah rak kan chia te tinak mah diriamnak mah duhnak mah saduhthah tlinnak kha dakaw Jesuh an rak halmi si ko cu. Khrihfa kan nun lamthluan ah a hmaan ngaimi a lo ṭung natein aa rak i palh tukmi cu khamhnak kan van co bak in kan duh lung le kan saduhthah le kan i tinhmi vialte hi Pathian nih a kan tlinhpiak lai ti hi kan i palh taktakmi a si. Cucaah C.S. Lewis nih zeitindah a rak ti? Khrihfa kan nunnak ah hin minung phun hnih a um ee ti. A pakhatnak cu Bawipa ka duhnak hi tlinter ko timi minung le Bawipa na duhnak hi ka cungah tlungter ko timi minung phun hnih kan um peng a ti. Zohhmanh u, Laimi Khrihfa kan buai biknak cu kan chambau le kan tlamtlin lonak ruangah si lem lo hi minung phun hnih kan i ṭhen caah a si. Cheukhat cu kan hmurka in Pathian, Pathian, Hallelujah, Amen, Thiang Thlarau kan chim kan au lengmang na tein a donghnak kan i tinhmi cu Bawipa ka duhnak tlinter ko. Bawipa ka saduhthah tlinter ko. Jesuh hnuzultu pawl nih an halmi zong kha Jesuh van a kai lai ah Bawipa zeidah na kan duhpiak timi nakin Bawipa atu ah hin Israel pennak maw na kan pek ṭhan lai tiah an hal. Dawtmi nulepa u le nau hna, nifatin na nunnak, ka nunnak, kan Khrihfa nun lamthluan te hi a tluangmi a lo na tein puitlinnak, intuar khawhnak, thlarau theipar kan nunnak chungah a um lonak a ruang cu Pathian min kan i tlaih ṭung i kan duhnak Pathian kan khahtermi tu kha kan i palh ngaingaimi a si. Na ba peng lai, na ba peng lai. Zei ruangah? minung duhnak le Pathian duhnak cu zeitik hmanh ah ai khat bal kho lo. Pathian min naa tlaih ṭung, Pathian na chawnhbiak ṭung, Pathian lei ah nai pek cuahmah lio ah nangmah duhnak lawng te kha Pathian tlinter na timh ahcun nangmah tu nih pei Pathian a mawnghmi na si lai cu. Keimah tu nih pei Pathian a mawngtu ka si lai cu. Laimi Khrihfa tampi kan i palhnak cu hika zawn te a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna a lehmi cu kha ka pa nih nawl a ngeimi caan le ni thla kongah nanmah i ceih a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cungah a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai a ti. Jesuh a zultu hna nih an halmi cu anmah duhnak, anmah diriamnak le anmah si ṭhatnak ding ca a si. Jesuh nih a pekmi hna cu anmah duhnak tlinnak an diriamnak a si lo, Pathian Thiang Thlarau tu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ni ah dawtmi nu le pau le nau, kan nunnak ah zei ruangah kan Khrihfa nun ah lungsaunak, thinfualnak, dinnak, remnak, thlarau theipar a um kho lo kan ti ahcun Pathian min cu kan i tlaih ṭung nain kan duh lung in kan nunnak kan mawngh tuk caah a si. Phundang kan chim ahcun Thiang Thlarau kan cungah a tlun tikah ti tikah Thiang Thlarau nih kan nunnak a kan uk hruai ding a simi kha kanmah tu nih Thiang Thlarau kha kan duh ningin kan uk caah a si. Atu lio Lai lei ah a lar ngaimi cu camping crusade in ṭhangphawk asilole cawlcanghnak pawl hi a si. A cawlcang kho deuhmi kan zoh tikah ee an thlarau deuh rua tiah kan ruah. A cawlcang kho deuhmi pawl nih an kan zoh ah khan le a thlarau lomi an kan ruah fawn. A donghnak ah thlarau mi sinak le silonak cu ṭhangphok le phok lo ah khan cuai kan thlai. A ngaingai te thlarau mi sinak tahfung cu pakhat te lawng kan ngei. Cucu kan Bawipa Jesuh lawnglawng a si. Jesuh Khrih kha kan nunnak ah bawi ah kan i ser i Jesuh Khrih nih ka thluak, ka thinlung, ka ziaza, ka zeizong vialte Jesuh Khrih nih aa ka uk dih ahcun cucu thlarau kan hmuhnak lam a si i Thiang Thlarau nih a kan hruainak lam a si. Tuchan minung tampi nih Jesuh Khrih nih uk ta lo, Jesuh Khrih nih kan nunnak a kan hruai ta loin thlarau mi si kan i tim lengmang. Caan zeimawzat cu minung lei ṭhangphoknak in kan kal tikah kan ṭhangphok taktak ko kan i nuam. Asinatein thlaruk thla sarih a rauh hnu ahcun kanmah kel ah kan tang ṭhan lengmang. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu hna kha a zoh hna. E, anmah te i cawlcanghnak, anmah te i ṭhangphoknak, anmah te i i peknak in cun an ṭhawng kho lai lo tiah a kan hmuhpiak caah Pa sinin a kan kamhmi Thiang Thlarau Pathian a kan pek. Cu hmuh ni kha cucu Thiang Thlarau kan hmuhnak a si i Thiang Thlarau kan hmuh ni Pentecost ni kan timi cu si. Asinain kan ruah awk a ummi cu Pentecost ni in zeitik hmanh ah ni le caan ai peh peng ti kha kan philh lo ding a si. Cheukhat cu khamhnak kan hun co dih hnu ah hin a dongmi ah kan ruah. A ngaingai ahcun khamhnak timi cu nun donghnak a si lo, nun thawknak a si. Khrihfa nun kan i thawknak ding caah Pathian nih Jesuh Khrih in a kan khamh i Thiang Thlarau in a kan hruainak nun kan comi kha Khrihfa nun aa thawknak a si. Cucaah zei ruangah dah Laimi Khrihfa tampi hi kan piangthar ngai ko natein kan lungput a ṭha lo. Hallelujah, amen kan au kho ngai na tung nain kan zatlang le kan chungkhar ah daihnak dinnak a um lo. Biaknak lei ah kan i pe ko ngai na tein kan nunnak chungah zei ruangah dah daihnak a um kho lo? A ruang cu Jesuh Khrih loin Thiang Thlarau fuhpanh kan i zuam i minung lei cawlcanghnak ṭhangphoknak lawngin thlarau mi si kan i tim caah a si. Phundang in kan chim ahcun na nunnak a sungh ta hmasa lo ahcun na nunnak teinak a hmu kho lo. Khrih chungah na nunnak a sungh ta lo ahcun Thiang Thlarau na co kho lo tinak a si. Zeitluk hmanh in biaknak lei ah nai zuam, na pek, nai pe chan i camping crusade zong tampi na kai ko lai natein na nunnak, na khuaruahnak, na ziaza tiangah Jesuh Khrih nih aan uk lo ahcun cu na thlarau nak cu nangmah in aa thawkmi si caah a duai ṭhan lengmang ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih in i thawk cio ko hna u sih. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna cu Thiang Thlarau nan cungah a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat lai a ti. Cucaah Jerusalem biakinn ah Thiang Thlarau an hun co i an nunnak chungah ṭhawnnak in an khat. Cucaah tuzing caan ah biahalnak ka ngeimi cu dawnmi nu le pau le nau hna, na nunnak chung i a ummi Thiang Thlarau nih hin aan ṭhawnpi maw? Aan intuarpi kho maw? Na cak maw? Na lung a sau maw? Na nem maw? Naa toidor maw? Lungsau hi cawn khawh a si ko. Asinain na cawn lai nain a donghnak ah ri a ngei. Dawt hi nai zuam khawh ko, ri a ngei ṭhiamṭhiam. Naa toidornak ding caah nai zuam ṭualmal a khawh si ko, nain ri a ngei. Cu ri a van lon dih hnu ahcun na nunnak hi a lettalam in ai thleng lai i ṭih na nung tuk lai, ṭih ka nung tuk lai. Zohhmanh u, miṭha an thinhun tikah khin ṭih an nung khun. Zeiruangah? Ṭhat cu kan i zuam ngai na tein za seh kan ti hnu ahcun ṭih a nung taktakmi khuachia bantuk zongah kan i cang kho. Cucaah ri a ngei lomi dawtnak, ri a ngei lomi toidornak, ri a ngei lomi intuar khawhnak le kan nunnak kanmah tein kan i uk khawh lo lio zongah a kan uk hruai khotu Thiang Thlarau Pathian kan herh. Cucaah Khrihfa tiah kan i ti ahcun Thiang Thlarau nun a ngeimi kan si hau. Amah belte Thiang Thlarau a ngeimi a comi kan sinak cu minung in kan i thawk lo. Voikhat cu cawnpiaknak ka ngei lio ah zan ah upa pawl an ka leng i Baibal kan i ruahṭi hna. Tlawmpal ah inn tangah mi pakhat mino te a simi nih a ka hngah, an mino pastor he. Nazi 11 le cheu hrawng si a van tlai ngai cang nain Sayabet zaangfahnak tein rak kan tonpiak ta law an ti inn tang ah ka va ṭum. A ṭap thluahmah. An mino pastor pa kha zaangfahnak tein biakinn chungah kan kal kho maw tiah ka ti i biakinn mei a vang i biakinn chungah cun kan ṭhu. A ka timi cu saya keimah hi rian a ulmi ka si, ka tli ka zaam. Mah lio ah ka nunnak hi re a thei tuk, ka ba tuk i ka rian kong le ka nunnak le pawcawmnak kong ka ruah tikah hin ka nunnak nih a celh lo, ka ba tuk. Cucaah hin Pathian lei ah kai mer lai ka ti, kan nu le thlacamnak ah ka kal tawn a ti. Biakinn te ah thla kan cam lio ah hin cun kan i lawm tuk, kan i nuam tuk i daihnak tampi ka hmu. Asinatein thlakhat hrawng kan van cam dih hnu ah thla kan cam lio bak ah kan nu pakhat a dir ciammam i um ta rih u, um ta rih u. Kan thlacamnak hi Bawipa nih a thei kho lo. A ruang cu hi biakinn pi hi a thurhnawm tuk. Zurimi zong an ra, a piangthar lomi zong an ra, zukhmawm a tawngmi zong an ra. Cucaah kan biakinn hi a thiang ti lo. Cucaah a thiannak Bethel ah kan i ṭhial hna lai tiah kan ti. Kei cu ruah awk ka thei lo. E sikun ne seh ka ti i hmaizarh cu kan nu le pawl he Bethel ah kan kal thlacamnak tlang ah. Thla kan cam kan cam i kan van tui lio thluahmah ah cu kan nu nih cun a van dir ṭhan i um ta riu um ta riu kan thlacamnak Pathian nih a ngai kho lo ti. A dang kan nu le pawl zong tlawmpal cu an van ar pah. A kan timi cu kanmah thlacamtu lakah thlarau ramri chungah a lut lomi nan um. Thlarau ramri chungah a lut lomi nan um caah kan thlacamnak Pathian nih a kan ngaihpiak kho lo. Cucaah hin kanmah chung hi van i zoh ta usih tiah kan i zoh i a donghnak ah keimah bak kha a kutdong a ka sawh i nangmah kha thlarau ramri chungah lut lomi na si, va kir ko tiah an ka ṭhawl. Tlang cun ka rak ṭum i ka nunnak a kekkuai, ka rethei, ka ba. A donghnak ah ka ruah cangmi cu keimah caah Pathian dawtnak hi a um ti rua lo. Pathian caah cohlan tlakmi nu ka si ti lo ti tiang kaa ruah i mah nu cun biakinn ka kal ti lo a ti. Kaa pum ngam ti lo. Khuatlang i kaa chok zongah kan nu le hna ka hmuh fatinte a thlarau lomi ah kai ruah cang i ka nun a ba tuk. Mah ni kha khamhnak thawngṭha kan chim ni cu si kaw khatlei tein ka rak ngai ve i zeikhom si ah bia kan hal ta ko lai tiah ka rak ratnak a si a ti. Ka hei lehmi cu Na nunnak hi nangmah tein naa uk kho maw tiah ka hal. Ka uk kho lo. Na pawngkam i a ummi pawl nih tah na nunnak hi chuak lakin luat lakin an in daw i an in zohkhenh i an in kilveng kho maw? Kilveng khawh hlah. A si ahcun ka nau pakhat te lawng na bau. Jesuh Khrih tu nih cun na nun kha chuak lak in thar an chuah khawh tiah ka ti. Mah bak cun a mitthli a tla i ka thluak nih a theih ko, ka hna nih a theih ko na tein ka nunnak ah dakaw mah hi a rak um kho lo. Mi an chimmi le mi cawlcanghnak le mi an tuahmi lawng ka zoh i keimah lei kap in ka rak i zuam caah a si. Tu hnu cun ka nunnak uktu hi Jesuh lawnglawng si ko seh tiah tehte a khaan. Cucu Khrihfa thlarau mi sinak hram a si. Cucaah dawtmi nu le pa le nau hna, Pentecost ni i Thiang Thlarau an co tikah hin an ṭul beh lo, an lam beh lo i biakinn chungah an tang beh lo, biakinn lengah an chuak i an nunnak ah Jesuh Khrih a um taktak ko timi pei an langhter cu. Nihin ni nang le kei zong mi nih an in timi le mi nih an in ruahmi le nangmah le nangmah nai hmuhmi nakin Jesuh nih zeitindah an hmuh ti kha biapi deuh. Cheukhat cu lu hmuh yi ruangah kan i titer ngai cu aw. Kan lungthin ah a ba tuk nain mi hmai ah bat lo tein kan i umter. Kan nunnak chungah phuhrunnak le ṭihnak in a khat ko zongah mi hmai ah cun a ṭhawngmi kan i siter. Lunghrinnak he kan nunnak kan kalṭi tikah Pathian a zum ngaimi le kan i lawhter fawn. Na nunnak a ba tuk, ka nunnak a ba tuk. Cucaah dawtmi nu le pa le nau hna, Pentecost hnu i Khrihfa hna an nunnak kan zoh tikah a pakhatnak ngaihchihnak nun an ngei peng. Ngaihchihnak nun an ngei peng. Kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih ca a ṭialmi ah Laimi hi ngaihchih nun hi a par pavuan te lawng in kan lak tawn a ti. Ngaihchih timi hi i phuhrun a si bak lo. Ngaihchih timi hi ngaihchiatnak lawng a si fawn lo. Ngaihchih timi cu Abednego hi Abednego nih ai uk kho lo. E ka nunnak hi a tlamtling lo tiah Pathian lei ah i mer nun kha ngaihchih nun a si. Cucaah na nunnak le ka nunnak hi Pathian lei ah ai mer peng lo ahcun kan i ngaihchih bal lo tinak a si. Caan tampi ah biaknak lei cun kan ṭhawng ngai. Biatak le kan ṭanh fawn lo. Kan nunnak ai laklawh tuk. Mi sin zongah bia dawhdawh bia ṭhaṭha kan chim natein kan lungthin taktak a rak si fawn lo. Cu nih zeidah a langhter ti ahcun na nunnak ka nunnak hi Pathian lei ah ai mer taktak ko maw? IBC Khrihfabu tiang lawng maw na lung a um? IBC Khrihfabu a hram a domhtu, a thoktu Jesuh Khrih sinah dah na lung a um hmasa deuh? Laitlang ah kan ton rihmi cu Jesuh nakin evangelist kan uar deuh cang. Jesuh nakin pastor kan uar deuh cang. Jesuh Khrih nakin cawnpiaktu kan uar deuh cang. Zeiruangah kan thlarau a hun baat fatin te Jesuh tiah i mer loin amah nih thawngṭha rak kan chim seh, ramleng pawl crusade rak kan tuahpiak u, mi lawngte kan i bochan. Chikkhat cu kan i ṭhangphok nain na nunnak ai thleng lo. Pentecost ni timi cu ṭhangphok ni a si lo, nun thlen ni a si. Pentecost ni kan timi cu ṭhangphok ni lawng a si lo, nun thlen ni a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, kan ram, kan caan, kan chan a vaivuan cuahmah lio ah na nunnak a ṭhawng taktak maw? Pathian lei nai mer taktak maw? Ngaihchihnak nun a ngeimi hna nih cun hngalh an herhmi kha Thiang Thlarau nih a hngalhter hna. A biapi tuk mu. Zaangfahnak tein biahalnak tein tuzing Pathian biakinn ah na rak rat lai te ah ah nihin cu Pathian biak thangṭhat ni a si. Biakinn ka phanh bak in hawi le kom kha lawmhnak cabai ka tuah hna lai i biakinn chung ka van ṭhut bak in ka khuaruahnak ka lungput le ka ziaza hi program chungah kai phum lai i hla kan sak tik zongah a bia le a hla hi ka hmurka in ka thinlung nih ka chim lai ka sak lai i a sullam ka thluak nih ka ruah lai. Thawhlawm zong timh ciammam tein inn in kai tim cia lai. Zeiruangah zarhkhat chung Pathian nih damnak a ka pek, ṭhawnnak a ka pek, thong 50 te ka hlawh, e thong hra te hi Bawipa ca siseh tiah timh ciammam rikhiah bu tein thawhlawm kai ken lai. Aiawh thlacam, pastor thlacam, thla an cam tik zongah thla a camtu nu, a camtu pa i a bia kha ka thinlung tein ka thluak tein ka zulh lai. Thawhlawm kan khol i kan van dir zongah Bawipa ka nunnak hi ti bantuk pekchanhnak hi lungtak tein ka zulh lai tiah tinh ciammam in pazeizat dah biakinn ah kan rak ra. Pazeizat dah kan rat? Atu cu kan huam caan te cu kan i nuam ngai na tein hlasak caan cu kan i ṭhangphok ngai na tein kan khuaruah kan thinlung kan ziaza i funtomnak thlacam Bible rel Bible cawn thawngṭha chim ahcun kan thluak le kan thinlung a vaivuan dih. Lungthiang tein nihin ni ah na takpumpi biakinn chungah a ṭhu ko lai nain na khuaruahnak khoika dah a rak vaivuan? Mah vialte a kan control piak i a kan funtom piaktu cu Thiang Thlarau Pathian a si. Zeiruang ah dah kanmah le kanmah kan i huat? Kanmah le kanmah zeiruang ah dah kan i ral? Chungkhat chung lila ah zeiruang ah dah thinlung put tam tuk in a vaivuan i kan i daw kho lo? A fiang ko cu. Thiang Thlarau umpi hruainak, Thiang Thlarau in khahnak nun kan chambau tinak si ko. Cucaah dawtmi nu le pau le nau hna, kan innchungkhar dam seh, kan zatlang ah dawtnak remnak um seh ti kan duh ahcun nangmah le keimah hi kan biapi tuk. Zeitluk in dah na cawlcang khawh timi nakin zeitluk in dah Jesuh Khrih nih na nun aan uk khawh ti kha biapi deuh. Zei ruangah Jesuh Khrih nih kan nunnak a kan uk ahcun Thiang Thlarau kan co i Thiang Thlarau nih a kan hruai tikah Thiang Thlarau in kan khah cuahmah tikah hngalh a herhmi kha a kan hngalhter i hlawt a herhmi kha a kan hlawtter i karhlan a herhmi kha a kan karhlar tantu kan Pathian a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tawnmi nu le pau le nau hna, nihin ni Pentecost pinlei Khrihfa nun cu ngaihchihnak nun a si. Nihin ni thawngṭha chimtu tampi nih ngaihchihnak hi pulpit cung hmai le pulpit cung le pulpit hmai le biakinn chung te i mitthli i thlaknak tiang te lawng an kan ti piakmi cu a poi taktak. Ngaihchih nun timi cu ngaihchiat nun a si lo, Pathian lei i mer nun a si. Zeitluk in nai phuhrun zongah khan naa ngaihchih taktak a si lo. E, ka nun hi a ba tuk. Keimah le keimah kaa uknak cha in cun Pathian nih ka uk ko seh tiah Pathian lei i mertu kha ngaihchih nun a si. Cu ngaihchih nun kan ngeih khawh nakhnga ding ca hin Thiang Thlarau kan ca rian a ṭuan peng. Fapa hniang pa te kha zei ruangah dah aa ngaihchih khawh? Ai zuam ruangah si lo. Vok rawl peknak bekawng hmanh kha ei aa tim lio ah khan ai zuam tuk, ai pe tuk caah a pa sin a kir khawhmi si lo. A re theih tuk lio ah a pa dawtnak a ruah caah Pathian a pa lei ah ai mer khawhnak a si. A pahnihnak, Pentecost pin lei i Khrihfa hna an nunnak cu cawnpiaknak an ngai. An i cawnpiak zungzal hna. Cucaah Kolos dal thum caang 16nak ah Khrih bia cu a fimnak in nan chungah zalak in um ko seh, khat lak in um ko seh a ti. Nihin Khrihfami pawl kan bau tuknak cu kan ka in kan tuahsernak in thangṭhatnak kan pek ko nain kan nunnak chungah Khrih bia a bau tuk. Kan hnulei zarh ah Siatling nih thawngṭha chim. Minung kan nunnak chungah a herh bikmi cu thawngṭha luh hi a si. Rom dal hranak chungah kan zoh tikah na nunnak chungah thawngṭha a luh lo ahcun zeitindah na zumh khawh la? Cucaah hin na nunnak chungah thawngṭha a biapi tuk. Asinain Laimi Khrihfa cawnpiaktu thawngṭha chimtu tampi nih thawngṭha kan chim kan i cawnpiak tikah hin zumhnak nakin zumh ning lawng hi kan i cawnpiak zungzal. Atu online hna in kan buaimi pawl khi va zoh hmanh u, zumhnak taktak nain zumh ning lawng an si. Zumhnak cu zeidah a si? Pathian nih Jesuh Khrih in na nunnak ka nunnak a kan tlanh i Thiang Thlarau in a kan hruai timi kha zumhnak a si. Tunmi nu le pau le nau hna, Pentecost pinlei Khrihfa nun cu cawnpiaknak an ngai zungzal. Zarkhat voikhat lawng i pumhnak thawngṭha ngaihnak lawng a za lo. Nikhat ni in zarhpini karlak ah na nunnak hi Baibal nih in cawnpiak ko seh. Baibal nih in hruai ko seh. Baibal chung i Pathian biatak tu nih hin na nunnak in hruai ko seh. Cucaah dawtmi nu le pa le nau hna, Baibal kan rel lo ahcun thlarau mi sinak lei van kar hlan ding cu a har ngaingai dakaw. Asinain Baibal kan rel tikah kan i ralrin dingmi cu Genesis in Biathlam tiang voi zeizat dah ka chuah khawh timi nakin nikhat ah caang khat caang hnih te kha rel law na relmi te kha ruat zungzal hmanh. Na nunnak ah Bawipa nih bia an ruah ko lai. Atu cu Genesis in Biathlam tiang dakaw voi zeizat ah ka lim khawh timi kan i zuam cu. A si lo, i zuamnak a si lo. Pathian bia cu nun thlennak a si. Cucaah caang khat caang nih na relmi te tu kha ruat lengmang hmanh ko. A pathumnak, Pentecost pinlei Khrihfa hna nun cu an i pum i an i hawikom i an thinlung le an ruahnak hmunkhat te ah an i fun. Hihi ka chim tawn pengmi si. Cheukhat nih lamkaltu hna chan lio cu chan phundang te a si an ti ko lai nain an sinin kan cawn khawhmi tam tuk. Cu chungah ai telmi cu i hawikomhnak fellowship. Na Lai miphun, na Chin miphun, na Khrihfabu, na pawngkam, na innchungkhur khar. Awkhat thinlung khat khuaruahnak khat tein kan um khawhnak ding tiang hin dakaw thlarau mi sinak nih a kan kalpi cu. Cucaah dawtmi nu le pau le nau hna, Thiang Thlarau a ngei cangmi hna cu Pathian nih an chiaṭha thleidannak ah thluachuahnak a pek i anmah ca lawngah an ruat lo, pawngkam ca zongah an ruah chih. Cucaah hlanchan Khrihfami hna cu an ngeihmi hi keimah ta an ti lo. An i hrawm, an i zohkhenh, an thin an i hunh hmanh ah Mirang nih reconciliation an ti i remṭhannak ol tein an tuah khawh. Kannih Laimi cu kan van i huat cang ahcun sathi kan luanh zongah hin i rem kho phun kan si ti lo. Zei ruangah dah kan si lo? Caan chia nih a kan uk tikah kan khuaruah a chia, kan lungput a chia i tuzing kan sakmi ruahnak lungṭha timi kan ngei kho ti lo. An ka ti ve ko cu ta, keimah nih ka ti ve lai timi lehrulhnak kha tampi chungkhar zongah kan ton lengmangmi a si. Asinatein khuaruahhar ngai a simi cu hlanchan Khrihfami hna cu hrem an ton ah siseh, an tlik an zam ah siseh, an i huatnak um ahcun an i rem ṭhan lengmang tawn. Kannih Khrihfami tampi cu kan piangthar ngai nain kan i rem kho lo. A poi ngai te. A donghnak ah Pentecost nu pinlei Khrihfa nun cu peknak, siannak, thawngṭha karhternak a si. Voikhat cu 1904 kum ah England ram pawngte ummi Wales ram ah Khrih thawngṭha an chim i minung tampi nih Khrih hnuzultu si dingah an i tim. Anmah pawngkam hrawnghrang ah thawngṭha a karh ngai cang caah Khrih thawngṭha a karh lonak hmun ah missionary in kan kal lai an ti i Baptist missionary pawl he i chimchawn in India ram ah an rak kal ti si. India ram a chaklei a ummi Assam peng atu zong um peng ko. Kanmah Tamu lei in cun va kal ahcun aa naih te. Assam peng ah an va kal. Assam peng i a ummi pawl cu kanmah Laimi bantuk te an si. Biar an i kaih, fei le nam an i put. Mising an hmuhmi paoh hi an thah hna i an lu an rak cik hna. Missionary pawl nih thawngṭha an va chim hna, asinain an rak cohlang duh lo. Asinain missionary pawl kha lungdong loin Khrih thawngṭha kha dawtnak in an chim hna an chim hna tikah a donghnak ah khua pakhat i chungkhar minung pali hrinṭhannak an hmuh. Asinatein khuabawi le khuami hna an thinhung tuk. Kan biaknak nan kan hrawhpiak, kan nunphung nan kan hrawhpiak tiah an ti i Khrihfa a cangmi chungkhar kha an tlaih hna i bualrawn ah an chuahpi i cuticun an khuk an bilter hna. An khuabawipa nih a timi cu kha Jesuh timi pa hi hlaw u. Nan hlawt ahcun ṭha tein kan in nunter ṭhan hna lai. Jesuh timi pa hi nan hlawt lo ahcun kan in thah hna lai tiah a ti hna. Cu tikah an pali ning tein an pa bik, a nupi, fale pahnih, minung pali. An pali ning tein kannih cu Jesuh Khrih kan zulh ko lai. Cucaah nan duh ning in kan tuah ko u, a ti. Khuabawipa thinhung tuk, nawl a pek hna, anmah hngan bak ah an fale pahnih an thahpiak hna. Nu le pa an si, an ngaih a chia, an mitthli a tla. An fa ruak te cu an i pom cawi i maw ka fa tiah an ṭah cuahmah lio ah khuabawipa nih kha nan Jesuh nih zeidah tuah khawh? Zeihmanh a tuah kho lo. Cucaah hin i let cang u tiah a ti hna i an nuva te nih zeitindah an leh tiah cun Mirang holh in I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Jesuh Khrih hnu zulh dingah kan i timhtuah cang, bia kan khiah cang, kan kir ti lai lo, kan kir ti lai lo tiah an rak ti. Khuabawipa thinhung chinchin, hi na nupi kan in thahpiak lai tiah an ti. An thahpiak taktak. Kha i let cang, i let cang, na Jesuh nih zeihmanh an tuahpiak kho lo hi ti an ti. A hun lehmi hna cu Though none go with me, I will still follow Jesus. Ahohmanh nih an ka telpi i Jesuh Khrih an ka zulhpi khawh lo hmanh ah keimah cu Jesuh ka zulh rih ko lai tiah a ti. A mak tak. Kanmah si u si law, tuni cu Khrihfa te kan si le cozah nih Buddhist ah kan ser i Buddhist van bia ning law hmaizarh tu ah Khrihfa ka si ṭhan lai kan ti dingmi tam tuk. Mah ca dakaw thlarau mi sinak kan nun khua kan tep tuk lonak si cu. A vapa tu nih cun ahohmanh nih an ka telpi kho lo zongah keimah nih Jesuh Khrih ka zulh rih ko lai ti. Khuabawipa nih warning a pek khah kan in thah lai hi. A donghnak ah bia a lehmi cu vailamtah ka hmai ah vawlei ka hnu ah vailamtah ka hmai ah vawlei ka hnu ah kir ti loin kir ti loin a thah bak. Kha a si ahcun Jesuh Khrih zei rian dah ṭuan kun? Ziah mah hna innchungkhar khar nih an tlaihchanmi Jesuh Khrih nih zeidah a tuahpiak hna? Minung mithmuh ahcun zeihmanh a tuah kho lomi, a derthawmmi a lo nain mah zan bak ah khuabawipa nunnak ah lungthin ah a vaivuan cang. Ziah hi tluk lawmmam in kan thah kan hrem hna lio ah Jesuh thlah duh lo bak in an nunnak hi a ṭhawng peng hnga ti kha a ruah cang. An Jesuh hi zeidah a si hnga? An Jesuh hi ahodah a si hnga? Theih a duh chin thluahmah. Ai tuar ti lo, ai tuar ti lo. Mah hnu ceu ah missionary pawl kha a auh hna i an khua tu ah thawngṭha a chimter hna i an khua ning tein Khrihfa an cang dih. Cucaah missionary pawl nih hla an hun phuah i I have decided to follow Jesus. Laiholh tein kan sak tawn ko kha vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah vailamtah ka hmai ah Satan ka hnu ah kir ti loin kir ti loin cucu tuanbia a ngeimi hla te a si. Dawtmi nu le pa le nau hna, vawlei na nunnak ah hin na tuah kho lomi a um men lai, na cel lomi a um lai, na nunnak nih a phan lomi um lai. Jesuh nai bochan nain na pawngkam ah hin ṭhawnnak um lo bantuk zong na lo ko lai na tein Thiang Thlarau nih na nunnak aan uk taktak ahcun na derthawmnak in na ṭhawnnak a rak si te lai. Missionary vialte i an thisen cu nihin ṭhawnnak ah ai cang dih. Cucu Thiang Thlarau umpinak a si. Cucaah a donghnak ah Thiang Thlarau umpi lamhruainak kan timi cu minung lei kap in i ṭhangphok le minung lei kap i biaknak lei van i pek menmen le minung lei kap i tha van thawh menmen lawng a si lo. Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu an nunnak chungah ngaihchihnak a um peng i an nunnak ah Baibal cawnpiaknak ning tein an kal peng i pakhat le pakhat hawikomhnak an ngei i a donghnak ah hmunkhat te ah thawngṭha karhternak karhnak rian an ṭuan. Cucaah nang le kei hi Khrihfa kan si tikah na nun damnak tiang lawng a za lo, na chungkhar damnak tiang ṭuanvo na ngei. Na chungkhar tiang lawng a si lo, Khrihfabu in sang le veng kan miphun tiang ṭuanvo na ngei ti kha philh lo tein nihin ni ah thazaang i lak ṭi hna usih. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.